Hello students, welcome to Flip Classroom. I am Manisha once again with the second class on the lesson Nelson Mandela Long Walk to Freedom. So a quick recap of what we have done in our first class. So in the very first class I had given you a short introduction of who Nelson Mandela was. So while talking about Nelson Mandela, you cannot forget this word which is very importantly connected to Nelson Mandela's life and for which he had to undergo a long struggle. So hence the name of his autobiography is A Long Walk to Freedom. So he had to struggle very hard to lay the foundation of democracy. So it was his way, the way he peacefully terminated the brutal regime of apartheid, which is racial discrimination. Jatir oporat ba color oporat base kori pelai boikhommo jitu yotor record hoi asile. So today we will start from the after his speech we will start with the lesson, page number 19. A few moments later, we all lifted our eyes in awe as a particular array of South African jets, helicopters and troop carriers rode in perfect formation over the Union buildings. So all of Delhi, after the pledges were taken, there was a display of South African jets and helicopters. It was not only a display of pinpoint precision and military force, but a demonstration of military's loyalty to democracy, to a new government that had been freely and fairly elected. So, tar pisot jitu South African jets and helicopters jitu pradorshoni korile an aerial display. It was a point of pinpoint precision, khub nikhut asile aru hetu etue bujaise that it was military's demonstration of military's loyalty to democracy. Ganatantric jitu notunke jitu stapito hoise South Africa. To a new government at a notun sarkar that was elected very fairly and freely. Only moments before, the highest generals of the South African Defence Force and Police, their chests bedecked with ribbons and medals from days gone by, saluted me and pledged their loyalty. So all of the highest generals of the South African Defence Force or jikini highest generals ase teoluke ki korise salute korise Nelson Mandela aru hihotor bukut chestor ki asile the ribbons, the medals agor otitor jikini medals hihotor dia hoisile. So hihote sobe salute korise and pledge korise protishuti loise the Nelson Mandela hohojog dibo. এই সময়ত Mandela কৈছে, I was not unmindful to the fact that not so many years before they would not have saluted but arrested me. So এই কথাটো তেও কিন্তু পাহৰিব নোৱাৰে আৰু নেপাহৰো বুলি কৈছে যে যদি অলপ দিন আগৰ কথা হ'ল হেতেন instead of saluting me মোক salute নকৰিলে হেতেন instead কি কৰিলে হেতেন মোক arrest কৰিলে হেতেন. Finally, a chevron of Impala jets left a smoke trail of the black, red, green, blue and gold of the new South African flag. Tar pisot there was an aerial show of the Impala jets which formed a V. Chevron mane hoise V. So aerial uporot botahot V shape jets kinie they left the trail of smoke. Aru a smoke to jikini dhua erise it left the different colors, the colors which were to be found in the South African flag. So kiki rong asile black, red, green, blue and gold. The day was symbolized for me by the playing of our two national anthems. Aru hidinakhon hokolu program hamoroni huar pisot duta national anthem Rashtriya Sangit gaise and one was of the whites. The vision of whites singing Nkosi Sikelel iAfrika and blacks singing Die Stem, the old anthem of the Republic. So blacks bilakor belek eta national anthem asile and the whites also they had their own national anthem. So duitai gaise one after the other. Although that day neither group knew the lyrics of the anthem they once despised, they would soon know the words by heart. So ki koise je hidinakhon কোনোৱে কিন্তু কাৰো ইটো অপোজিট পাৰ্টি কিন্তু হিহতে
national anthem or jitu lyrics, the words that were in the national anthem, words pur hiota mukhosto koribo parna aru maybe bujio poa nai aru jikhini jitu গানক লৈ পেলাই এটা সময়ত এটা ডিসপাইস কৰিছিলে মানে হীন ভাৱনাৰে হীন চকুৰে চাইছিলে কিন্তু আজি হিহতে কোনো ধৰণৰ মনত কোনো ধৰণৰ ভেদভাৱ নোহোৱাকৈ হিহতে একেলগে মিলি পেলাই গানটো গৈছে আজি হিহতে নেজানিব পাৰে ওয়াৰ্ডছবোৰ কিন্তু কি হ'ব স্লোলি গান গাই থাকতে গানটো শুনি থাকতে এটা সময় হিহতে মুখস্থ হৈ যাব On the day of the inauguration I was overwhelmed with a sense of history So Mandela ki kose inauguration of dinakhon moi tar mane buronjir eta bhab the sense jitu mane otitot hoi gol mur dekhon hetuk loi pela I was overwhelmed in the first decade of the 20th century a few years after the bitter Anglo-Boer War and before my own birth the white-skinned peoples of South Africa patched up the differences and erected a system of racial domination against the dark-skinned peoples of their own land so in the first decade of 20th century so 19 tumaloke etu monot rakhiba eta 20th century buli kole Mandela was born in 1918 tamane ter jonmor agot first decade mane prothom dakhok so 19th century 1918 start hua mane this is the starting of 20th century So this is the starting of 20th century. So first decade buli koise tamane Mandela jonmo hoar agor and few years after the Anglo-Boer War. Aru Anglo-Boer War olop bosoror pisot and before my own birth. Jonmo to hoisile 1918 sonot. Teor jonmor kisu bosor agote the white-skinned people jikhini boga salor manu Africa they erected a system they patched up the differences and erected a system of racial domination mane raceor upor bhitti kori pela eta system eta political structure hiyote erect korisile in their own land nijor matit aru tate kola aru boga manuhok separate kora hoisile segregate kori dia hoisile the structure they created formed the basis of one of the harshest most inhuman societies the world has ever known aru tar pisot jitu political structure erect hol mane sthapon kora hol aru kune korile etu the white skinned people so ki koise je hetu enekwa ta udaharon asile of the harshest mane khub cruel asile aru most inhuman omano societies the world has ever known so prithibie ba buronjit likhibo parake eta otike dark days etialoke asile South Africa now in the last decade of the 20th century and my own 8th decade as a man so etia jetia Mandela etu kun sonat hoy asile 1994 so teo he bosor almost hobole hoisile so in my last decade of the 20th century and my own 8th decade mane aki bosor almost 80 years that system has been overturned forever so a system to kotha koi ase tumaloke moi jeta system political system or kotha kom tumaloke hodai etu monat rakhiba I am talking about apartheid or racial discrimination so that system was overturned hetu uproot kori dia hoisile forever hodai karone and replaced by one that recognized the rights and freedoms of all peoples regardless of the color of the skin so a system to uproot kori dia hol ekebare ulai dia hol aru tar jaga ki ahile enekwa ta system that is the system of democracy foundation of democracy গণতন্ত্ৰ স্থাপিত কৰা হল আৰু ইয়াতে কোনো মানুহৰ মাজত বা জাতিৰ মাজত ভেদাভেদ নাইকিয়া হৈ গ'ল একেবাৰে that day had come about through the unimaginable sacrifices of thousands of my people whose suffering and courage can never be counted or repaid so koise that day namane he dinakhon when democracy was established so he dinakhon ahile keneke ahile through the unimaginable sacrifices unimaginable mane jitu kalpona koribo nuara sacrifice mane bolidan dian so bahut manuhe
ত্যাগ দিছে বলিদান কৰিছে নিজৰ জীৱনৰ নিজৰ সকলোবোৰ সৰ্বস্ব বলিদান কৰি পেলাই আজি আফ্ৰিকাৰ কাৰণে এটা ভাল দিন পোহৰ আহিছে লাইট ৰিয়েল লাইট came to their country so that whose suffering and courage can never be counted or repaid আমি হিহতৰ দুখ কষ্ট আমি গণনা কৰিব নোৱাৰো আমি হিসাব কৰিব নোৱাৰো কিমানখিনি কষ্ট হিহতে ভোগ কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু হেতুক আমি ৰিপে মানে আকৌ আমি ঘূৰাইও আমি দিব নোৱাৰো I felt that day as I have on so many other days that I was simply the sum of all those African patriots who had gone before me so তেওঁ কি কৈছে যে মই এই বস্তুটো মানে অন দিনাখনৰ নিচিনা মই সদায় এটো অনুভৱ কৰো that I was simply the sum of তাৰ মানে গুটে কিমানখিনি মানুহৰ বলিদানৰ ফলত আজি নেলসন মান্ডেলা সকলোকে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰি পেলাই সবৰে আগত থিয় দিছে that long and noble line ended and now began again with me so hey dikholia line of sacrifice it has ended aru mur yar pora beleg eta line arambho hobo I was pained that I was not able to thank them and that they were not able to see what their sacrifices had wrought so mur ei bostu tu khub dukh die monot je moi hihote jiman khini bolidam ba jiman khini kosto korile hetur বিনিময় মই হিহঁতক কৃতজ্ঞ মই জনাব নোৱাৰিলো আৰু লগতে হিহঁতে আজি এই ধুনীয়া সোণালী দিনটো চাবলৈ হিহঁতে আজি এই পৃথিৱীত নাই সো হেতুৰ কাৰণে মানে মোৰ মনটো বহুত দুখ লাগে আৰু সেই দুখটো মই বুজাব নোৱাৰো The policy of apartheid created a deep and lasting wound in my country and my people. A policy of apartheid, racial discrimination, a policy to কিন্তু মোৰ দেশৰ মানুহৰ ওপৰত এনেকুৱা এটা গভীৰ আৰু খুব দীঘলীয়া এটা ঘা গুণ মানে হৈছে ঘা এনেকুৱা এটা ঘা মানে দিছে আমাক যেটো বস্তু মানে আমি পাহৰিব নোৱাৰো কেতিয়াও all of us will spend many years if not generations recovering from that profound hurt আৰু এই দুখটোতে খুব profound বুলি কৈছে অতি গভীৰ বুলি কৈছে যে আমি if not generation মানে বহুত যুগ যদিও নহয় আমাক কিছু বছৰ লাগিব এই যে দুখটো আমি যে আঘাতটো পাইছো এটোৰ পৰা আমি নতুনকে আকৌ এটা নতুনকে উৎসাহ লবলৈ আমাক অলপ বছৰ লাগিব but the decades of oppression and brutality had another unintended effect so কি কৈছে যে decades of oppression বহুত দশক ধৰি যে অপাৰেশন মানে শোষণ brutality মানে হৈছে নিষ্ঠুৰতা so এই যে বস্তুখিনি আমাক শোষণ কৰি আছিল এটো আৰু এটা unintended মানে জানিব নোৱাৰাকে এটা ইফেক্ট এটা প্ৰভাৱ এটা পেলাইছিলে and that was that it produced the Oliver Tambo's the Walter Sisulas the Chief Luthulis the Yusuf Dadus the Bram Fischers the Robert Sobuquets of our time the men of extraordinary courage wisdom generosity and their like may never be known again so তেওঁ ইয়াতে কিছুমান সংগ্ৰামীৰ নাম লৈছে কিছুমান লিডাৰ্ছৰ নাম লৈছে আৰু ইয়াতে তেওঁ দ লগাই দিছে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোকে ইয়াতে মন কৰিবা যে আমি কোনো মানুহৰ নামৰ আগত নৰমালি আমি দ আৰ্টিকেলটো আমি নলগাও কিন্তু ইয়াতে তেওঁ দটো এটোৰ কাৰণে লগাইছে যে হ মানুহ আছে যিখিনি এটা মানে নিজৰ প্ৰাণ ত্যাগ দিলে বলিদান দিছে কিন্তু তেওঁ সকলোৰে নাম আজি ল'ব নোৱাৰে কিন্তু ইয়াতে যেতিয়া তেওঁ কৈছে যে এই শোষণ যেটো শোষণ সাউথ আফ্ৰিকাই ভুগিছিলে সো হে শোষণটোৰ ফলত কি জন্ম হৈছে এনেকুৱা কিছুমান ডাঙৰ নেতা জন্ম হৈছে সো এই মানুহখিনি তেওঁ দ বুলি প্ৰনাউন্স কৰিছে মানে ইয়াতে দৰ লগত আৰু তেওঁলোকৰ নিচিনা বহুত আৰু মানুহ আছে যিবিলাকৰ নাম তাৰমানে তেওঁৰ মনত থাকিলেও তেওঁ ইয়াতে ল'ব নোৱাৰে সো তেওঁ কিছুমান নাম লৈছে the Oliver Tambo's the Walter Sisulas Chief Luthulis Yusuf Dadus etc so এনেকুৱা বহুত মানুহৰ নাম লৈছে আৰু কৈছে যে they were men of such extraordinary courage wisdom জ্ঞান বহুত জ্ঞান আছিল হিহঁতৰ সাহসী আছিল আৰু লগতে জেনাৰেছ আছিল হিহঁতে আৰু এনেকুৱা মানুহ আমি আৰু কেতিয়াও চাগে আমি জানিবলৈ নেপাম perhaps it requires such depths of operation to create such heights of character so ইয়াতে তেওঁ কৈছে যে এই
এনেকুৱা মানুহ উৎপন্ন হ'বলৈ জন্ম হ'বলৈ কি লাগিব ডেপথছ অফ অপাৰেশ্যন মানে শোষণৰ এনেকুৱা সীমা পাৰ কৰি যাব লাগিব সো আমি মানুহ বুলি ক'লে মানুহৰ আমাৰ টৰ্চাৰ কষ্ট সহ্য কৰিব পৰা এটা লিমিট থাকে ক্ষমতা থাকে লগতে এটা লিমিট থাকে সেই লিমিটটো যেতিয়া অতিক্ৰম কৰি যায় তেতিয়া মানুহ হি হ্যাজ টু প্ৰটেষ্ট যেতিয়া অন্যায় হৈ থাকে আমি অলপ সময়লৈকে আমি সহ্য কৰিব পাৰোঁ কিন্তু যেতিয়া সেই সীমাটো পাৰ হৈ যায় দেন হোৱাট হেপেন্স উই স্পীক আউট উই বিকাম আউটস্পোকেন উই বিকাম বোল্ড উই বিকাম কাৰেজিয়াছ সাহসে আমাৰ ভিতৰৰ যিটো মানুহ ভিতৰৰ যিটো উইল আছে সেইটো মানে আমাৰ ওপৰত ইট স্পীক্স আউট vociferously vehemently and in such a condition heights of character তেনেকুৱা সুনাগৰিক কিছুমান অদ্ভুত ক্যাৰেক্টাৰৰ মানুহ জন্ম হয় My country is rich in the minerals and gems that lie beneath its soil, but I have always known that its greatest wealth is its people, finer and truer than the purest diamonds. So there কি কৈছে যে মোৰ দেশ South Africa is famous for minerals. তোমালোকে জানা ছাত্ৰ-ছাত্ৰী সকল যে South Africa কিন্তু minerals খনিজ পদাৰ্থ লৈ পেলাই বহুত ফেমাস হয় কিন্তু তেওঁ ইয়াতে কি কৈছে যে minerals নহয় I can take proud in the human resource মোৰ দেশৰ যিখিনি মানুহ they are the purest wealth আটাইতকৈ পিয়ৰ হয় সেই সম্পদটো যেটোৰ ওপৰত মই গৌৰৱ কৰিব পাৰো আৰু মনি মুকুটাতকৈ বহুত বেছি আপুৰুগীয়া precious they are valuable to my country so students I will wrap up my class here in my next class I will discuss with the remaining two stanzas so in the meantime you just go through the lesson once again try to get the meanings of the difficult words which are given in your textbook so we will discuss with the questions after the lesson is over